Assalamu alaikum. Aijja 11 tarík Epril 2025, cúkkurbaror hóborot onora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Mongdu tounor musúlman ókkolore nizor elakat firi zaibolla Mog bagiye ezin diyé dé zana giyé. Bormár mazé búsa loiyé dé hítararé dan goríbolla Cinaye abáro Cinar thiañ 1 miliyem dan goríbo dé zana giyé. Mog bagir dhái bená óiye dé 16 bósoror din falon goijjé dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiye dé óile cenelore sabskraib goríyore hóbor uore céc foijjonto saibolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Giyói dé 2024 Ogos óite aij foijjonto Mog bagi militari loráir karone Mongdu tounor musúlman ókkol gañor mazé zaiyóre asóro loiyé dé hítara nizor elakat aibólla ezin faiyé dé zana giyé. Mongdu tounot musúlman ókkol wafes firi aiyé dé hítarar gór ókkol doroza báñgiyóre, kírkiri báñgi, héndilla geit ókkol báñgiyóre tarár cisbis ókkol sur gorí félaiyé dé zana giyé. Giyói dé hailla Mog bagi bená óiye dé 16 bósor furaiyé dé din falon goijjé dé zana giyé. Mog bagir lidare bácon diyé dé eçe hoiyé dé, Mog bagi zehón bená óiye tohón cúdu 26 zon manúic uggúa hátiyar accíl dé zana giyé. Bormár mazé búsa loiyóre hoctho fatté manúic ókkolore modot goríbolla Cina sorkare abáro Cinar thiañ 1 biliyem dan gorí zaibo dé zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyore hóbor uore ciyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.